Kei te hiahia te kāhui rangatira ā-iwi ki te kōrero ki te Pirimia Tuarua ki a Bill English mō ngā take Tiriti. Hei tā rātou hei aha noiho te whiriwhiri i aua take me te Minita i ngā take Tiriti me Chris Finlayson, me kōrero tōtika kē rātou ki te mana ikeike tuarua o te kāwanatanga. Katahi anō ka tau ngā waewae o Tuku Morgan ki Aotearoa mai i te whakatūwheratanga o te whare o Pā Ariki ki Rarotonga. Hoi kei te hiahia tana māpu, ngā rangatira ā-iwi ki te whakatūwhera i ngā tatau ki te tari o te Pirimia tuarua a Bill English. Mēnā kei konā te Pirimia, mēnā kei konā a Bill English, moe tonu mātou, ka whai mana, ka whai hua ngā kōrero. I te mea, Te mutunga ake, kei a rāua te āe, te kāore rānei. I te timatanga o tēnei marama i whakatakoto ai ngā rangatira ā-iwi i tēnei tono i tā rātou hui i Kaikoura. Kua tukuna hoki te tono ki te Pirimia John Key, māna ināianei e arotake. Kua whakapā mātou o Te Karere ki te tari o te Pirimia a John Key mehemea he whakautu tā rātou ki tēnei tono a ngā rangatira ā-iwi. Hoi anō rā nā runga i ngā mahi huhua i mua i te Kirihimete kāore anō i whakahoki i ngā kōrero. E 25 ngā take tiriti nui kua tutuki. Hoi anō ka rahi ake i te 40 o ngā take tiriti nui ā-iwi kei te tārewa tonu. Ki te kore a Bill English rāua ko te Pirimia. Ko rāua ngā tino minita o tēnei kāwanatanga. Ina kore rāua i te taha i a mātou e āta kōrero ana i ngā take nei, e, ka ngoikore te kaupapa. Ka mutu e kore e, e tika, e tere rānei te whakatutuki i ngā kaupapa. Kei te hiahia ngā rangatira ā-iwi ki te whakatutuki i tēnei tono hei te tou hou. Potaka Maipi, Te Karere.